Ireo tapany voalohany amin'ny lohatenim-baovao avy hatrany ary tsy azo ekena saradalina valo tato ariary ho an'ireo mpitatitra andrenivohitra satria efa niarahany mpitatitra nanaiky ary ny nambarany filohan'ny repoblika ny 100 ariary ka tsy maintsy arahana hoy ny talin'ny kabinetra ny ministera ny fitanterana. Ngome kizazanye mbongo nchi madamu hili di Allo Allo Karakore vale Karakore no akang fazawati tsarabe Mare Iya he Rala sandala Tiako mihitsy Soezao lasandala fazao zegny tiragire Anao tirany foka moly Zaho tsy foka moly Zaho tsy mpanamoly avale Sana baby Zaho tsy foka moly Zaho tsy mpanamoly avale Avale Amanafo Angomagna fogna zegny ki Zawatu tsekurato Fatira ira Mangala fiasando Zawatu tsekurato Fatira ira Ageza na babino Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Rahalan kredin ravali Ni herigna nananjy koa Ndraso mpagitany koa ananjy Anao avale Aroka poagna Parana baby tsake Donc lasany solitry Izigny kony maditry Na taminy anao vao niala tetoy Efa nagnantsôlonka fa izy Moramoraly avale Fa tsara minao mitady antany afagny Moramoraly avale Fa tsara minao mitady antany afagny Tratrako Lenga anao nivolagna izy tsy antragno Fantako Nefa anao takeo niteny hoe Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Ameza na babino O telefone iwa vari faza ungo Tiako zay izy Camisa no babino O telefone iwa vari faza ngoma Camisa no babino O telefone iwa vari faza ngoma Ameza na babino Iwa vari faza ngoma Aza mapanyeti nyavale O telefone iwa vari faza ngoma
koa mbola tamin'ny douche 7